Amayi ndi abambo, anyamata ndi asikana, ndifunanso ndikulandireni mu tsiku la lero lapadera Sunday, tsiku loyambirira la pa Sabata pa September 15 chaka cha 2024 mu programu ya Hymns of Hope Malawi edition. Mutu wathu walero tikunena kuti only Jesus can change me. Ndi Yesu yekha amene angathe kundisintha moyo wanga. It is only Jesus who can turn a mess into a message, a test into a testimony, a trial into triumph, a vicissitude into a victory. Ndi Yesu yekha amene angathe kuchosa zoyipa za moyo wanga ndi kupanga uthenga, komanso amene angathe kuchosa mayesero ndi kupanga umboni, komanso zokhumudwitsa za dziko lapansi ndi kundipatsa chigonjetso, komanso ndi zinthu zosatheka za dziko lapansi ndi kundipatsa chipulumutso. Ndi Yesu yekha. Sindikudziwa sabata yanu yapitayi inali bwanji, komano tiyeni tidziwe kunena kuti pongokhala ndi moyo kufika tsiku la lero Ambuye watipatsa mwayi wapadera. Vesi lathu limene tikuchita nawo mu tsiku la lero ndi Galatians chapter 2 verse 20, amene akunena kuti I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Paulo akufotokoza kunena kuti ineyo ndapachikidwa ndi Yesu Khristu. Kungochoka nthawi imene ndapachikidwa ineyo pa mtanda, kapena kuti moyo wanga ndinaupereka pamaso pa Yesu Khristu, moyo wanga wakale unachoka, panopa ndili nawo moyo watsopano. Ine ndikukhala moyo mwachikhulupiriro mwa Yesu Khristu, amene anandikonda komanso nandipasa moyo. Yesu Khristu anatifera ife pa mtanda kutipasa ife moyo wosatha. Vesi limeneli likutilimbikitsa kunena kuti palibe chinthu china chilichonse chosatheka kupyolera mukukhulupirira kwathu kwa Yesu Khristu. Tili nawo mwayi wapadera umene moyo wathu ungathe kusinthika, tingathe kukhalanso atsopano. It is only Jesus who can change our lives. Zilipo zinthu zambiri pa dziko lapansi anthu zimene timakhulupirira. Mbuyo ndinkakhulupirira kunena kuti pongokhala nawo makhalidwe kapena kuti having good behaviors can make us good before God. That is not true. It is having Christ that gives us character. Character is an identity. Imene ifeyo tikamakhala mu chikhalidwe cha Yesucho ndi pamene ma behaviors amabwera. Anthu ambiri pa dziko lapansi amaona ngati ma behavior angathe kupanga kuti ife tikakhale kwa Yesu Khristu. Nakhala zimenezo Afarisi onse anali ndi ma behaviors oneka ngati kuti iwowo ndi opembeza, koma mphamvu yake anayitaya. What they missed was to have a character of Jesus. Ifeyo pamene tili pa dziko lapansi tayitanidwa kuti tikakhale ngati Yesu Khristu, ameneno akhale chitsanzo chathu. Chotero mu tsiku la lero mu programu imeneyi pamene tikhala tikulimbikitsana kupyolera mu nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi ma Adventist amene ali ku Malawi ngakhalenso kunja kwa dziko la Malawi, komano amene amayimba nyimbo zauzimu. Ambuye akhale nanu komanso atitsogolere kuti pamene tikugawana uthenga umenewo tikhale limodzi. Mene tikulowa mu programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Ndikufuna tione monga mawu tikunena kuti ndi Yesu yekha amene angathe ife kutisintha. Yesu angathe kutichosera zoyipa zathu nukhala umboni. Alipo anthu ambiri pa dziko lapansi, kumbukirani kunena kuti ifeyo timatchulidwa kuti mboni zake za Yesu Khristu. To be a witness, it means you must witness something good happening. China chake chakuchitikira
pa moyo wako. Ifeyo pamene tili pa dziko lapansi, Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi nalalikira uthenga, ndipo anatipasa ifeyo mwayi wonena kuti tikhale akhristu chifukwa chomutsatira iye. Ndiye kuti tichitire umboni, tikuyenera kuchitira umboni za izo zimene Yesu Khristu watichitira, kuti ayang'anizeni moyo wanu muone kuna kuti kodi Ambuye wakuchitirani zotani. Chotero tikufuna tione mfundo yoyambirira kunena kuti restoration and renewal, kubadwanso komanso ndi kulengedwanso mwatsopano. Yesu Khristu can take our brokenness and restore us, giving us a new life. Mulungu amatenga moyo wathu wakale ndikuusintha ndikutipasanso moyo watsopano. Monga timawerenga pa Masalimo 51 verse 10 akunena kuti create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Mundilengere moyo watsopano, komanso mundipase ineyo mzimu wokhazikika moyo wanga. Chimenechi ndi chinthu chofunikira kwambiri kunena kuti tizimpempha Ambuye tsiku ndi tsiku kuna kuti mundilengere moyo watsopano. Pamene ife tikukhala pa dziko lapansi, miyoyo yathu imakhala yowonongeka pa zinthu zosiyanasiyana, komano ndi Mulungu yekha amene angathe kuchotsa moyo wakalewo natipasa moyo watsopano. Monga mmene timachitira ndi galimoto yowonongeka kuna kuti ingathe kupangidwa overhaul, God can overhaul our spiritual life, the spiritual life that is broken, but Jesus can turn them, can restore us to his but Jesus can restore us and give us a new life. Are you ready for that new life? Tiyeni timvere nyimbo ziwiri. Yoyamba akunena kuti munditsuketu, area 25, Future Adventist Men. Munditsuke, if we need to be cleansed. We need to be cleansed by the blood of Jesus Christ. Yachiwiri akuimba akuti Naomi Guzani akuti mundisanthule, Ambuye mukandisiya ndekha. There is nothing that I can do if you leave me by myself. I need your guidance. Ndikufuna chisogozo chanu pakuti tikhale mdziko lapansi palibe chimene ife tingathe kuchita. Ndiye tatiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Munditsuketu by area 25 Future Adventist Men, komanso Naomi Guzani amene akuti mundisanthule. Munditsuketu, munditsuketu, mundiumbetu, mundiumbetu, mundikonzeneya, ndikhale wanuyo. Munditsuketu, munditsuketu, mundiumbetu, mundiumbetu, mundikonzeneya, ndikhale wanuyo. Munditsukene, ndi mwazi wanu, ndiyelele nakonzeka. Munditsukene, ndi mwazi wanu, ndiyelele nakonzeka. Munandilenga wakuyerawo panabanga lililonse Satana nandipokera kwa chaine, ndipangeni wanu. Munandilenga wakuyerawo panabanga lililonse Satana nandipokera kwa chaine, ndipangeni wanu. Munditukene, mwazi wanu, ndiyelele nakonzeka. Munditukene,
Popitiriza mfundo yachiwiri ndionena kuti purpose and direction, cholinga komanso ndi chisogozo. Ife tikudziwa kunena kuti Mulungu wakumwamba amatipasa ifeyo cholinga komanso kutithandiza kunena kuti ngakhale tikumana ndi mavuto,
ifeyo tizikhala nawo chisogozo. He provides us with a purpose, turning our struggles into a reason to share his goodness. Amatipasa ifeyo cholinga kuna kuti mavuto athu amene takumana nawo tikathe ifeyo kukhala nawo umboni wonena kuti tikaone ubwino wake wa Yehova Mulungu wakumwamba. Jesse Dixon ananena kuti, I thank God for the problems, because if there were no problems, I wouldn't have known that God can solve problems. Mulungu wakumwamba aifeyo akamachisolva mavuto athu, zimenezo zimatithandizira ife kudziwa za ukulu wake. Chotero pa dziko lapansi tikakumana ndi mavuto, tiyenera tidziona kuti Mulungu wakumwamba akutipasa cholinga kapena kuti chiyang'aniro kunena kuti pamene ife tili pa dziko lapansi tikhale nawo chifukwa. Do you have a valid reason of thanking God? Besides being a creator, what has he done for you? He has given you life. He has given you everything. Chilichonse chimene ife tili nacho watipasa ndiye. Tiyeni timvere nyimbo ziwiri zimenezi zoyimbidwa yoyambirira ndi chiwandira SDA Church Senior Choir, akunena kuti a Senior Youth Choir. Tiyeni timvere nyimbo ziwiri. Yoyambirira akunena kuti Mzimu nsogolereni, yoyimbidwa ndi chiwandira SDA Senior Youth Choir. Yachiwiri akuti ndikonda kuyenda naye, yoyimbidwa ndi Nagwengwere Dorcas Choir uko kucholo. Nyimbo ziwiri zimenezi pamene tikulingalira kwa mawu awa kunena kuti God will give us a purpose and direction. From our challenges, he gives us a reason for us to witness. Tikhale mboni pa dziko lapansi kuti anthu amudziwe Yesu Khristu kupyolera mwizo zimene watichitira. Tatiye timvere nyimbo zimenezi. This
fundo yachitatu ndionena kuti pamene ifeyo tikumutenga Yesu Khristu monga iye amene ali wotino akutikonza ndiye khayo amene angatisinthe, there is comfort in trial, kapena kuti kuli chilimbikiso mu nthawi ya mavuto. Jesus walks with us through trial, helping us to grow and learn, ultimately turning our experiences into testimonies of his faithfulness. Pamene ife tikukumana ndi mavuto osiyana-siyana, Yesu amayenda nafe, amatiphunzitsa pamene ife takumana ndi mavuto osiyana-siyana. When we meet the crucibles of life, that is a moment, a teachable moment for us. Kuti golide ayengeke, amadusa mu zinthu zotentha kuti zonse zoyipa zichoke. Ife tikamakumana ndi mavuto osiyana-siyana, we are like pure gold for God. Ifeyo ndi anthu ake a Yehova, ndipo pamene tikumana madziko lapansi, pamene tikumana ndi mayesero, amatichosera zoyipa zimenezo, ndipo timakhala nawo chifukwa chionesera ukulu wake wa Mulungu, kapena kuti mphamvu ya Mulungu wakumwamba. Tatiye ndimvesere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira akuna kuti ndipulumutseni Mbuye, imene akuti pasaso ndi anyamata omwe aja Area 25 Future Adventist Men. Tatiye ndimvere nyimbo ziwiri. Ndipulumutseni imene akutiimbira ndi Area 25 Future Adventist Men. Komanso yakuti tizafotokoza nthano na masalima, kuna kuti tikazafika ife kumwamba tizafotokoza nthano ya ukulu wa Yehova, zimene ife takumana nazo, zinthu zimene zili pa dziko lapansi. That's why our story will be unique. Nobody will share it for us. Ife ndi amene tinawo nthano, ife ndi amene tinakumana nayo. Chifukwa chake amene takumana na mavuto osiyana-siyana, kuti kati tinataya okondedwa wathu, kati tinaluza ntchito, kati we lost a lot of opportunities, but in heaven we shall have a time when we shall give the testimony of everything. Ndeta tiye ndimvere nyimbo ziwiri zimenezi. Ndipulumutseni Mbuye by Area 25 Future Adventist Men, komanso na Masalima Singers amene akuti tizafotokoza nthano pamene ifeyo tizalowa mu ufumu. Ndipulumutseni Mbuye, madzi afikira moyo wanga. Ndipulumutseni Mbuye, madzi afikira moyo wanga. Ine ndayimirira tope lozama, popanda popondera. Ine ndalowa madzi ozama, ndipo chigumula chandimeza. Ine ndayimirira tope lozama, popanda popondera. Ine ndalowa madzi ozama, ndipo chigumula chandimeza. Maso mwanga mwada, ndipo kumbero kukwa umagwa. Maso mwanga mwada, ndipo kumbero kukwa umagwa. Ine ndayimirira tope lozama, popanda popondera. Ine ndalowa madzi ozama, ndipo chigumula chandimeza. Ine ndayimirira tope lozama, popanda popondera. Ine ndalowa madzi ozama, ndipo chigumula chandimeza. Chigumula chandimeza. Chigumula chandimeza. Chigumula chandimeza.
Maso za fotoko zanta no ine kaza mwona Yesu maso za fotoko zanta no ine kaza mwona Yesu maso za fotoko zanta Kazamona ine Yesu maso za foto kozatano Panda chiekezo kodi mankwala alipo manyanja mwatu zisamba kunkope kuye tizizisa koma mankwala inu Yesu za fotokozanta noi ifetiku pitiliza kuchulabe sinalalu kana kupembeza kwa tuye kukuchepera sisi zakonja kunenera wakati tazako njesa misozi yonse mbuye izata izafotokozata noi kazamona maso za fotoko zanta no ine kazamona Yesu maso za fotoko zanta no ine kazamona Yesu maso za fotoko zanta Kazamona ine Yesu maso za foto kozatano. Mfundo ina pamene tikupitiriza mu Hymns of Hope Malawi edition mumutu wonena kuti ndi Yesu yekha amene angathe kutisintha. It's only Jesus who can change me. Ndi Yesu yekha angakusintheni. Our weaknesses become opportunities for his strength to shine through us.
pamene ifeyo ufoko wathu umakhala mphamvu yonena kuti Mulungu mphamvu zake zikaonekere. Kodi inu mukudziwa kunena kuti nthawi zambiri monga ndinaphunzira chinthu china kuti pamene munthu akuvutika kuti akusambira ndiye wapezeka kuti akumira. Anthu amene amaphunzira zopulumutsa anthu akamasambira akuti pamene munthu wayamba kumira amamupasa kaye kanthawi kuti ayesese, chifukwa akamuthamangira ukampulumutsa nthawi zambiri amakhala ali ndi mphamvu zambiri ndi angathe kungomugwira omene ompulumutsayo onse ndikupita. Koma akuti pamene wayesera izi ndizi kunena kuti nazipulumutsa akafika potopa, it becomes easier to rescue that person. Do you know that sometimes God waits for us to exhaust all our energies to save ourselves when we try to do so? Because He doesn't intervene. Chifukwa akabwera msanga ife tikuyesesa kuti tizipulumutse tokha, munapopanga zinthu zosiyana-siyana kuti zizitipasa chipulumutso, tikazapulumuka tizayamba kuzitamandira patokha. Koma akuna kuti muufoko wathu pamene ife tavomereza ndi pamene Yesu Khristu amayambira, ndipo amadziwa kunena kuti pamene wagwiritsa ntchito muufoko wathu kukhala His strength, we have enough reason to praise God. Ifeyo nthawi zambiri pa dziko lapansi timayesesa, timaona ngati kuti chipulumutso it is something that tingathe kupanga masamu athu ndi kuchipeza. Chipulumutso ndi chake cha Yesu yekha. Nthawi zambiri pamene ife tikuyesesa kuti tizipulumutse tokha, tikalephera, we have to come to Him to say, Ambuye, ineyo ndine wochimwa ndifuna mundikhululukire. Ndipo Yehova amakulandira, ndipo amakupasa mwayi wapadera kuti kupyolera mukufoka kwako ukazipereka, Yehova amakugwiritsa ntchito yopambana, ndipo kumapeto kwake umakhala chifukwa chokwanira chomuyamikira Yehova. Tatiye timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira amene akutipasa ndi Rejoice Music akunena kuti limba mtima. Ifeyo tiyenera tilimbe mtima pamene tili akhristu pa dziko lapansi tizakumana ndi mavuto osiyana-siyana. Komanso yachiwiri akuti limba mtima oyi akutipasa ndi Keepers of Faith, awa ndi aku Area 22 SDA Church. Nyimbo ziwiri zimenezi, limba mtima Rejoice Music, komanso limba mtima Keepers of Faith, kutilimbikitsa kunena kuti ifeyo as a Christian tikuyenera tikhale olimba mtima kuti pamene tikumana ndi mayesero osiyana-siyana tidziwe kuti in our weaknesses God will help us to show His power. Ambuye akudaliseni pamene tikumvera nyimbozi. Mavutowa bisatata mpaka Yesu ate, njala nkono ifantenda sizidzachoka kufikira ate. Limba mtima bale wanga kufikira ate, posachedwa zonse zita pakubwera Mbuye. Limba mtima bale wanga kufikira ate, posachedwa zonse zita pakubwera Mbuye. Zitatazo vuta nziko tidzapita kwatu, komwe mali lokulibe koma kukondwako pamodzi ndi Yesu. Limba mtima bale wanga kufikira ate, posachedwa zonse zita pakubwera
pakubwera mbuye, pakubwera mbuye, pakubwera Tawizina moyo umafika pokweza mbai, pene njala njenda ifaza fikira fe, timafusa mafuso kodi mbuyanga mulipo, tikatera nzeru mbuye sadisi ya fe, limantima mbuye wako alipo, chimwemwe chako chikuta mamawa, sonzi kukuta yangana mama mbuye antiwa kawa zako, tawizina moyo umafika pokweza mbai, pona ndalito kwela onyo za Mungu, komati sanyengedwe poti Mungu sanyozeka, chomwe tifesa ndi chomwe titakolola, limantima mbuye wako alipo, chimwemwe chako chikuta mamawa, sonzi kukuta yangana mama mbuye atiwa nkawa zako. Maua mulungu yondicho limbitsa ntimanga, auza feza chiyembekezo cholala, chomwe tipeza mwa Kristu kalonga wantendere, chisomo chake paife chitikwanile, limantima mbuye wako alipo, chimwemwe chako chikuta mamawa, sonzi kukuta yangana mama mbuye atiwa nkawa zako, limantima mbuye wako alipo, chimwemwe chako chikuta mamawa, sonzi kukuta yangana mama mbuye atiwa nkawa zako. Mfundo yomaliza mu Hymns of Hope Malawi edition, mutu umene tikunena kuti it's only Jesus amene angathe kutipulumutsa, it's only Jesus who can change us. Ndi Yesu yekha amene angathe kutisintha. Ifeyo tikufuna tione kunena kuti there is victory in Christ. Jesus assures us of victory. Jesus assures us of victory over challenges and hardships, guiding us to overcome obstacles. Mulungu amatilonjeza kunena kuti ife azatipasa chigonjetso m'mavuto osiyanasiyana, kutitsogolera ife mu mavuto amenewo kuti tikhale nacho chigonjetso. Pa Roma chapter 8 verse 37 akuti no, in all these things we are all Pa Roma chapter 8 verse 37 akunena kuti no, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Akuti ifeyo ndife ogonjetsa kupyolera mwa Yesu Kristu amene iyeyo adatikonda. Ifeyo ngati tingazagonjetse, it is not because of our might, it is not because we tried so much, but it is because of Jesus. Jesus deserves
the glory, the crown, the praise. Chifukwa iyeyo ndi amene abweretsa chipulumutso. Chotero mu tsiku la lero tiyenera ife tikhale nawo chifukwa chokwanira kumuyamika Yehova kunena kuti iyeyo ndi amene amatipasa chipulumutso. Ndiyeno ndi chifukwa chake tikufuna timvere kunena kuti Yesu Khristu awatipasa ife chipulumutso. Tatiyeni timvere nyimbo ziwiri akunena kuti yoyambirira kuti pa Sunday ya the saints akuti matenda azagonja. Tsiku lina matendawo azagonja. Pamene tili pa dziko lapansi, we shall have victory over death. Imfa izagonja, komanso chisomo mbeta kunena kuti tizayimba, tikazalowa mu mzindamu, tizayimba the song of redemption, nyimbo ya chiwombolo. Tizakhala nawo osati nyimbo zolira zimene tikulimba pa dziko lapansi, koma nyimbo zimene zopereka chiyembekezo. Tatiyeni timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Tatanganidwa ndi za mdziko, matenda ndi imfa, koma Mbuye atiuza kuti ife zonse zidzagonja. Matenda adzagonja, imfa idzagonja, zakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja. Matenda imfa idzagonja, zakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja. Omboledwa adzakondwa pokhala ndi Yesuyo, adzakhala kumwamba ndi Mulungu. Zonse zidzagonja, matenda imfa idzagonja, zakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja. Matenda imfa idzagonja, zakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja. Inu mudzakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja.
ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha khala pamenepo pamene tinali ndi program imeneyi Hymns of Hope Malawi edition. Cholinga monga timafotokoza nthawi zonse ndionena kuti kupyolera mu nyimbo komanso mauthenga amene timagawana ndiofuna kulimbikisana kuti pamene tili kumapeto kwa nthawi tidziwe kunena kuti Yehova sanatisiyayi. Yesu anayenera kukhala chilimbikiso chathu. Motero mu programu ya lero imene timanena kuti it is only Jesus who can change us. Ndi Yesu yekha angatisinthe kuti chosa ife. It is only Jesus who can turn a mess into a message, a test into a testimony, a trial into triumph, and a vicissitude into a victory. Zingavute zingatani ndi Yesu yekha angachose zonyasa zathu ndi kutipanga ife kukakhala amboni ake a Yehova. Kodi inu mwakonzeka? Write in the comment section kunena kuti ine ndakonzeka kukhala mboni, komanso ndakonzeka kukapereka ukhala mmodzi mwa anthu amene ndingathe kukapereka testimony ya zimene Mulungu akumwamba wandichitira. Komanso ngakhale mavuto osiyanasiyana ndili ready kulandira mphamvu yake kuti akanditsogole, chifukwa ndadziwa kunena kuti mufoko wanga amapereka mphamvu yonena kuti iyeyo akaonekere pamene ine ndamvomera kuti ndikamutumikire. Ambuye atithandize. Komanso akuloleni kunena kuti ngati muli nawo umboni kapena muli ndi nyimbo zapadera zimene mufuna zidayimbidwa mu program imene, chonde tumizani pa nambala iyi +1 269 815 2258. Komanso mungathe kutumiza email victorkaula@gmail.com. Ndizakhala okondwa kupanga play nyimbo zanu komanso ngakhale ma testimony anu. Ambuye akudaliseni inu amene mumafunira programu zabwino. Sunday lililonse 7 o'clock madzulo nthawi ya ku Malawi mumakhala muli pamenepo kuti tigawane programu imeneyi. Ndikufuna ndikufunireni chipambano musabata iyi pamene mukayamba ntchito imeneyi. Nyimbo imene titseke nayo ndimene akutipasira akuti mu zinthu zonse, yoyimbidwa ndi Aaron Nzonda amene ali ku South Africa, komano amayimba nyimbo zabwino kwambiri zimenenso mungathe kudalisidwa nazo. Kuti mu zinthu zonse ngakhale ndiye mu nyimbo ichikundisangalatsa ndionera kuti nthawi zambiri timayimba nyimbo zodandaula, komano akuti nyimbo iyi mutulole Ambuye kuti tingoyimba kukuthokozani pa zabwino zimene mumatichitira. Kodi inu pali chabwino chimene mukufuna kumuthokoza nacho Yehova? Kalembani mu comment section kuti ndi chinthu chiti chimene mukufuna kumuthokoza nacho Yehova. Ine ndikufuna ndimuthokoze Yehova chifukwa mundipasa moyo kufika tsiku la lero. Ngakhale muli maisero osiyanasiyana zobechera, komano tithokoze Yehova. Komanso ndimuthokoza Yehova chifukwa cha imfa yake yapamtanda. Ambuye akudaliseni. Be successful in this week. It was my pleasure to be your host and the presenter. Ambuye akhale nanu. Munali ndine Victor Kaula, mkonzi komanso mulusi wa programu imeneyi. Tizaonanenso sabata ya mawa Sunday nthawi ngati imeneyi. Bye. Zambili nomwendi malangula nanu umakala kulira ndikupepa umalelo lido wenda wela kwa iru imayamiko madamano malangula nanu
paso ya moyo napereka ukule iruye. Tawizingati umutima kala nazo zoyamikan bayizo adakipata natieni toseti fuzi ibolikale kalidwe latu doyamira mayenda monyamwa tosezi ndipamvu yanunduye nandipasa sochonjita kuti chakudya chisasowe ukule Soya banja na dipasa inubuye ukule inubuye wachita zambili pamoyo wangau kosa welengera pulupulu zanga pasoya ana pasa inubuye ukule